Inuusuttunnguaq Qaqortormiu oktobarip 17-ianni 20-nik ukioqalersup Nuno Petersenip saxofonernermik nuannarisaqarnera uani aallakaatitami isiginnaarneqarsinnaavoq. Tassa oqaa. Ja. Tassa oqaa. Nuno Campus Kujallermi maanna ilinniarnertuunngorniarluni ukioq kingulleq ingerlappaa. Atuagarsornerlu aallutingaatsiaramiuk saxofon maanna piffissaqarfigivallaanngikkaluarlugu ilaatigut oqaatigaa. Nunoli 15-inik ukioqalertussaalluni aasaanerani Qaqortumi nipitup inuusuttunut 12-init 25 tikillugit ukiulinnut nipilersornermik pikkorissartitsalermat saxofonernermik pikkorissarluni aallartippoq. Saxofon tigeqqaarpiarakku apersortilluni killormoortillugu aternikuuakka, taava nipiliinngitsoorluni. Kukkullunga aterlugu saxofon. Nipitut tamaatilikkaarpara taava killormut saaqqasassaasut aamma. Qisittaa. Ja. Qangaana pisaat? Tassa una ukioq manna pisiaga. Internetsimi pisarinikuusara tikisitaa. Takutilaassavara qanoq ikkussortarnera. Saxofon. Sådan. Taavalu una. Sådan. Aternikoq? Naa. Aternikuunngitsoq. Nutaaq. Kisianni massakkut atilaareernikuuara. Taama qanoq akeqartarpat? Tassa una 4000-ilernikuuara una. Akisilaalaarpoq. Akikinnerpaaq saxofon immaqa 1300 kroneqarput. Ja, tamissumna. Akisinerpaat? Akisinerpaat qassit 100.000, 50.000 sinnerlugit. Kisoorujussuit. Ja. Pilerinna. Yes. Oh. Pilerraakka. Ja. Akisoorujussuarnik misiliinikuuit? Naamik. Suli. Kisianni misilerusuppunga assut. Ja. Misissoqqaartissaasoq. Ja. Sådan cirka. Taava nisseriarlugu. Sådan. Utaqqilaassaaq. Attornikuunngilara sivisuumik. Aamma atuarnermi. Ilinniagassanik tunineqartissuartaratta atuarfitsinninngaanniit. Taava piffissaqarfigivallaarnarpoq. Nagu saxofon. Kisianni Qanittumi atorpara Rock House-imi appisimaarluni. Ja. Tassa nuannerpoq. Ja. Suna atorpisi? Atorparput sumi ukiaq. Taavalu qatanngutitut. Taavalu inuit ilannguit. Ja. Tassa pingasoriarlunga appisimaarpunga tassa Rock House-imi. Unnuaq ataaseq. Ja. Taakkununnga atikkanik arlaat appisinnaavit? Qaamagikkigaanni. Tikileriarlugu. Mobiili atorluartarpa? Ja. Atorluartarpara. Taanna. Ukiaq. Nå. Tassa taanna atornikuuara. Taanna sungiusarpara immaqa ullut marluk. Patiffiit ujarlugit. Arlaatigut nutaanik nassaarsiortarpit? Tassa, ja. Immaqa qataatuaq suli misilinniarsarisarput tikinniarsarillugit. Soorlu patiffiit qataatuarsuit. Kisianni suli tikikkuminaapput. Aamma anersaartarneq aamma arlaatigut pingaarutilik saxofonissagaanni. Ja. Soorlu atuinnartukuluuvoq saxofonerluni. Soorlu supunartorujussuuvoq saxofoni. Arlaatigut ilinniartarpit anersaartarnissaq? Tassa, naa. Matorsuunngitsoq, naa. Atorujuuginnartarpara. Ja. Nuannaartorisaqarpit saxofonertartumik? Atii nalivakka kisianni saxofonertartoq sikasamiit pikkigivakka. Ja. Taakku assut pikkorissuarput. Kisianni. Taanna suua? Taanna qatanngutimiittoq, qatanngutitut saxofon solo naalernerani. Taanna kia atigarinerpaat saxofonertartoq. Ja. Kisianni tassa taanna sivisoorujussuarmik sungiusarniarsarivara. Ilikkarniarsaralugu. Ja. Nuunu Petersenip arnaata Tupaarnaq Simonsenip ernini apersortimmat saxofonissaanik tunisimavaa. Eqqaamavara unnuk aatsaat tunniukkatsigu nerritereerluta. Taava ali guitariniassagatsigit. Taava eqqaamavara imaattoq. Ingerlaannaq tiguartiffigigaa taanna. Maluginiarpara. Misilittarniarlugu, katiterlugu taamatut. Aaqqatertaqaramiluunniit aamma taakku aaqqatit atillugit taamatut. Taava uagut, qanoruna, aamma uagut aliikkutereqaarput taava. Taamaasillugu. Nipilersorniartalernera taamanikkut meeraalluni. Qanoq eqqaamavigit? Mikisuaraalluni soorlu tunisikkaangama juullimi inuivimmini arlaannik eqqarlertaatit, guitarit, malunnartarama soorlu timini ilaatillugu nuannaarluni, pissikattaarluni tassami, qanoruna. Tiguartiffigisara assut malugisarpara. Piffissaq aamma sivisumik atuviffigisarsinnaagaa. Soorlu guitarisaariteq. Tooraanni nipilertartoq. Taava soorlu taanna tunisitigisarinnikuusara eqqaamasarpara juullikuluumik tooriarluta paarujussuartarnikuuvoq. Tamakku. Taava kisianni aamma allinerulerami aamma takkutillattaasarami assigiinngitsut misilittagaqarfigivai. Soorlu pattagissamut aamma tunisinnikuuvoq. Taava aamma eqqaamavara Danmarkimi 0. første klasse, taakku tassani atuarluni imaattoq. Violinimik aamma takutitseqataanikuupput atuaqatinilu. Taamaammat misilittagaqarfigilereerpaa mikisuaraallunili. Taava massakkununa nipitumi aaqqissuussaanerusumik ilaa ingerlattarami. Taava tassani ilikkagaqartorujussuureerluni massakkut aamma nammineerluni aaqqissuussisinnaalerami taamaasilluni malunnartumik inerikkiartorujussuarpoq. Kisianni tassa apersortillunga anaananinngaanniit tunisinnikuuvunga saxofoninik. Massakkut ataatanniippoq. Kuulti. Taanna anaananinngaanniit tunisitsissiarivara apersortillunga. Taava sivisuukulummik attornikuunngilara. Taava kisianni nipitup aallartimmat 15-imi. Taava uuttorpara saxofoni ilikkalaarusullugu. Taava soqutigersualerpara tassani. Ilaqarpia 15-imi. Troels ilinniartitsisoralugu. Danmarkiminngaanneersoq aamma saxofonertoq. PEP tassaavoq piorsarsimassutsikkut inuusuttut peqatigiiffiat 2015-imi pilersinneqartoq. PEP Qaqortumi aasat tamaasa nipitumik taallugu inuusuttunut nipilersornermik pikkorissartitsineq ingerlanneqartarpoq. Soorlu uani takusinnaagigut Nuunu Illooqanilu saxofonimik appisimaartut. Ja. Er du stolt af din storebror? Ja, jeg er meget stolt af ham. Nuno Petersenip najaata Hannifa Simonsenip Annimi nipilersortarnera tulluusimaarutigaa. Ilaatigullu usoqulaartarluni oqarpoq Annini assut nipilersullaqqissuusoq. Ligesom når det er, at han er så god til det, og han lyder som en professionel og alt det. Så er det sådan noget, man også ville ønske, man også kunne gøre. Nuno nipilersuummik soqutigisaqarnera suminngaanneersimasinnaasava? Tassami siuliani eqqarsaatigissagitsigit. Nalunngilara ataataata angajoqqaat qassimiinninngaanneersut. Taakkua erinarsullaqqittorujussuupput. Aamma nalliuttunik pinerit tamaasa erinarsortarput. Taava uanga ataatanninngaanniit aamma maluginiartarpakka, ilaqutariit taakku erinarsorusuttorujussuusarput. Taava nipilersortunik tassami pingaartitsillutik tamakkuninnga. Ataataga aamma pattagiaqarami pattattarnikuusoq eqqaamavara. Nalliuttoqartillugu aamma kammalaatai isersimasimagit aamma pattattarput. Taakku. Qanoruna. Ukiut ingerlaneranni tusaasartakkagut tassa taakkuupput. Taanna suut appisimaakkat? Asuli. Asuli pinnguarillugu. Ja. Kisianni nuanneq. Saxofonerlu. Maani Qaqortumi saxofonertartut amerlappat? Kunullu marluinnaq pingasut. Aamma ukiut maani nipitormat qatta aamma saxofon allat. Apersortittussaassuaq ukiut maani taanna. Taava, ja, aallartinnguatsiarpoq aamma taanna. Ja. Amigaatigisarpit saxofoneqateqarnissaq maani Qaqortumi? Ja, taanna amigaatigisarpara. Kisianni aamma ilaatigut atuartik nipilersoqatigisarpakka taakku guitarertoralugu imaluunniit trommi taava arlaannik soorlu. Jazzerujoqqissigavillu soorlu. Patiffiga pinnguarujoq. Ja. Taatsimaarujoq. Ja. Patiffiga pinnguarujoortut immiutilaarsinnaavakkit? Ja. Qanoq, tanngassimaarnerpit taama etsiuteqarluni? Ja. Qinngarnisaalaaraluarpoq suli pikkiu. Ja. Maani angerlarsimaffissinni saxofon sammingaatsiartarsimassavaa aamma sungiusaneruttorami? Annillu perusunnerusarami aamma imaassinnaavoq itserilaartarsimagaa aallaqqaataani. Allamik atuarfimmukaallugu samminerusarpaa. Taama. Kisianni aamma nalunngilara ataataata nunaliallu blokkini ilaanni najugaqaratta. Taava eqqaamiuk aamma eqqarsaatigalugit ataataata aneeruttarami, aneeqatigisarami nunaliaqatigalugu nassarnikuusimavaa aamma tasersuup qinnguani nipilersornikuusimavaa. Aamma nalunngilara Saqqarsuup qaavani nipilersornikuusoq. Ja. Nuannaarutaasorujussuusarpoq angajoqqaanut meeqqatik nuannarisaminnik suliaqarlutik angusaqarluarlutik ingerlatileraangassi. Uanga aamma taamaappunga. Nuannertorujussuuvoq aamma pissanganartukuluusarpoq tusarnaartitsileraangama soorlu illoqarfiit qeqqani aasaq aamma tusarnaartitseqataagami tassani pissangarujussuarpunga. Tassami qanigisarinermi ilaa taava qanoruna. Misigissuseqarnaqaaq. Ja. Ja.